Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj witam się z Wami praktycznie z pustymi słoikami. Dlaczego? Ponieważ skończyły mi się zapasy mięty. Miałam 2 słoiki ogromne, wypchane miętą po brzegi i tutaj została po prostu na dnie taka resztkowka. Nie mam melisy, gdzieś posiałam nawet słoik po melisie, więc przyniosłam sobie czysty słoik na moją melisę. Tu miałam miętę jabłkową też, także były 3 w sumie słoiki, też nie ma. Co mi zostało, to została mi lawenda i zostały mi stokrotki. Także dzisiaj w programie zbieram moje zioła. Powiem Wam kilka słów o tym, jakie mają zastosowanie te zioła, herbatki, które będę przygotowywała. No i także na początku pokażę Wam, jak przygotowywuję sadzonki do tego, żeby mogły one ruszyć w podróż do nowego domku. Także zapraszam do oglądania. Zobaczmy, czy uda się pozyskać sadzonkę mięty cytrynowej. Jak widzicie, ona nie jest taka jeszcze duża, ale ona się podczas tego sezonu rozrośnie, także na pewno mogę się nią podzielić. I tak osoba, która mnie o to poprosiła, również poprosiła mnie o to, żeby te sadzonki nie były za duże. Także staram się tutaj odgarnąć troszeczkę i odkroić tutaj korzonki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że nie będzie zła sadzonka. O, i mamy korzonki. Ziemię obsypię, ponieważ ta ziemia w transporcie nie będzie potrzebna. Jak te korzonki mięty nawet trochę obeschną, wystarczy je włożyć do wody i na pewno one odżyją. Żeby taka sadzonka nie odparowywała za dużo wody, to po prostu przytnę te listki i wysuszę. Zostawię kilka po prostu listków tutaj tych małych, i te może zostawię, a tą część odetnę. Te tutaj listki w ten sposób i mam przygotowaną sadzonkę mięty cytrynowej. Tutaj mam pięknie rosnącą melisę i też spróbuję odciąć korzonki. Myślę, że się udało. Garniemy ziemię. Nie jest potrzebne aż tyle ziemi. I to samo zrobię tutaj z listkami. Zostawię sobie na herbatkę. Tak, i mamy herbatkę. Będzie herbatka z melisy. Zaraz to uporządkuję w sumie. A tu zostawimy sadzonkę melisy. I idziemy do mięty czekoladowej. Mięta czekoladowa się pięknie rozrosła, także tu mogę taką sadzonkę pozyskać. Odcinam korzenie znowu i tak samo zrobię jak z poprzednimi miętami. I mamy piękny system korzeniowy mięty czekoladowej. Dobra, to teraz trzeba zapakować. No to teraz trzeba przygotować moje sadzonki do transportu. One będą kilkanaście godzin w transporcie. W związku z tym zrobiłam takie tutki, gdzie korzenie wystają poza tą tutką. Podpisana jest moja sadzoneczka. I przyniosłam po prostu zwykły ręcznik kuchenny, który teraz zmoczę. Nie za mocno, żeby tej wody nie było tak dużo, ale teraz go po prostu zmoczę. I po takim zmoczeniu po prostu poukładam te sadzonki w ten sposób. One się nie zmieszczą wszystkie, także 3 mają wilgoć zapewnioną. O, jeszcze troszkę doniosę sobie tego ręcznika, żeby było więcej. O, w ten sposób. I włożę do torebki foliowej.
Przyniosłam sobie mniejszą torbę, włożyłam wszystkie sadzonki, przyniosłam jeszcze więcej papieru kuchennego. Będzie otworzona torebka, a później można ją zamknąć przed włożeniem do torby. I tak można dzielić się sadzonkami z naszymi znajomymi i rodziną. Ponieważ jest jeszcze dosyć wczesna wiosna, tak dużo materiału tej mięty nie mam, więc tym razem wszystkie mięty sobie wymieszam, żeby nie marnować też miejsca w suszarce. Dlatego zetnę po prostu wszystkie tutaj moje młodziutkie listki każdej mięty, jaką posiadam, i wysuszę wszystko razem. To będzie taka, można powiedzieć, czekoladowo-owocowa herbatka. Dlatego pamiętajcie, że jak ścinamy miętę, to ona będzie wytwarzała młode, zdrowe listki. Nie ma co czekać, aż ona urośnie nie wiadomo do jakich rozmiarów, ponieważ za jakiś czas będzie wylatało więcej owadów gryzących i będą one tutaj, te starsze listki, niszczyły, będą wysysały z tej mięty soki, więc ja staram się tak, żeby tę miętę ścinać, jak te młodziutkie listki są takie piękne, soczyste. Komu z nas nie podawano mięty, herbatki z mięty, jak bolał nas brzuszek, na przykład po obfitym posiłku. I tak właśnie działa herbatka z mięty. Głównym składnikiem mięty tutaj jest mentol, który działa kojąco na układ trawienny. Działa również przeciwzapalnie, więc może przynieść ulgę w bólach gardła i stanów zapalnych. Mięta udrażnia również drogi oddechowe i to może pomagać nam z uporaniem się z kaszlem i katarem. Najlepiej taką miętę pić przed snem, ponieważ działa relaksująco, ułatwia więc zasypianie. Antyoksydanty w mięcie pomagają w walce z wolnymi rodnikami, zmniejszają uszkadzanie tych komórek. Chciałam wymieszać wszystkie sadzonki mojej mięty, ale patrząc na miętę czekoladową, zauważyłam, że coś tam pod tymi listkami jest. I mięta czekoladowa, jako jedyna mięta, nie wiem, czy się uda pokazać, ale mięta czekoladowa ma mnóstwo mszycy na sobie, także muszę ją spryskać może pokrzywą, nie, czosnkiem myślę, bo no, nie będę przecież zbierała listków. Nie będę zbierała listków mięty, gdzie ona ma pełno mszycy. Także zanim się wezmę za miętę czekoladową, to muszę się tej mszycy pozbyć. Aj, no trudno. W zeszłym roku pozbywałam się mojej maliny sprzed tutaj płotu, ponieważ te maliny dawały bardzo małe owocki, które się rozpadały podczas rwania tych owoców. I tutaj mam jakiegoś dzikuska wyrośniętego. I można zbierać takie właśnie młode listki do naszej herbaty. Także oberwę wszystkie tutaj listki i pokażę Wam dalej, co ja z tymi listkami będę robiła. Nie liczę tutaj na owoce tej maliny, ponieważ, tak jak mówiłam, one są malutkie, drobniutkie, dlatego mimo tego, że mam tutaj dzikuski, na razie się ich pozbywać nie będę, ponieważ wykorzystam je do herbaty. Po obmyciu, opłukaniu takich listków, gdzie u mnie tutaj akurat nic się nie dzieje, czyściutkie po deszczu, po prostu bierzemy te listki i je rolujemy. Rolujemy, wyciskamy ile się da. O, tak można zrolować. Staramy się wydobyć jak najwięcej olejków eterycznych z tych listków. I takie listki wkładamy do słoika. Tu już mam troszeczkę tych listków przygotowanych.
i upychamy ciasno w słoiku. Niech ja zroluję te do końca. Przerywamy komórki liściowe, żeby tych olejków się wydobyło. Także z młodych listków tego soku trochę nam wyleciało. I ciasno ubijamy w słoiku i odstawiamy taki słoik na minimum 24, najlepiej 48 godzin w ciepłe miejsce, nasłonecznione, ponieważ te listki mają nam troszeczkę sfermentować i dopiero później będziemy suszyć. Jak one podfermentują, a tutaj tą część już mam podfermentowaną, to wydzielają przepiękny malinowy zapach. Także odstawiam na 48 godzin i będę suszyła. Kolejna wspaniała roślina w ogrodzie, która rośnie wspaniale w takim półcienistym miejscu, to jest melisa. Po angielsku lemon balm, czyli taki ma cytrynowy posmak, ta herbatka właśnie z tej roślinki i na nas działa uspokajająco, relaksująco, ułatwia więc zasypianie. Podobnie jak mięta wspomaga układ trawienny, ponieważ zwiększa wydzielanie soku żołądkowego i żółci. Działa rozkurczowo, więc nadaje się przy bólach menstruacyjnych do złagodzenia tego bólu. Melisa również obniża ciśnienie krwi i zapobiega stłuszczaniu wątroby. Moja porzeczka różowa pięknie tutaj rośnie i z porzeczki również można uzyskać wspaniałą herbatkę. Z liści porzeczki można uzyskać wspaniałą herbatkę, ale w tym momencie one są jeszcze za malutkie, za młodziutkie. Jednakowoż mam tak ochotę spróbować herbatki, że zobaczymy. Kilka listków po prostu tylko urwę i sobie wysuszę garść, żeby Wam powiedzieć, jakie ma walory smakowe. A dokładnie na taką jedną szklaneczkę. Najlepiej liście porzeczki zbierać na przełomie maja i czerwca. Ja mieszkam w Anglii, w związku z tym u mnie sezon ogrodowy jest troszeczkę wcześniejszy, a mamy już prawie końcówkę kwietnia, w związku z tym tych kilka listków tutaj zbiorę i poczekam na moją czarną porzeczkę, aczkolwiek czarna porzeczka jeszcze bardzo długo, zanim będzie miała dużo liści. Także taką mały napar herbatki porzeczkowej. Kiedy rosa już opada, można zbierać stokrotki. Stokrotki w rozkwicie, takiej pierwszym słoneczku, będą miały najwięcej właściwości zdrowotnych. Dlatego teraz pozwolę sobie zerwać koszyczki. Zanim ta trawa urośnie, trzeba będzie ją skosić. Stokrotki to jest super środek oczyszczający, wspiera tutaj detoksykację wątroby i nerek, działa przeciwbólowo, między innymi na bóle mięśni, stawów, a także bólów głowy. Takie stokrotki mają działanie wykrztuśne przy infekcjach dróg oddechowych, wspomagają również przemianę materii, łagodzą stany zapalne, a także trądzik, czyli takie wywary ze stokrotek będą super nam działały na skórę. No, należy po prostu przemywać wacikiem tam właśnie skórę, gdzie są takie stany zapalne. Stokrotki również obniżają ciśnienie krwi, więc jak ktoś ma troszeczkę za wysokie ciśnienie, to warto pić taką herbatkę. Składniki aktywne takich stokrotek to m.in. flawonoidy, garbniki, śluzy i kwasy organiczne. Jak już mamy zebrane te nasze zioła, naszą miętę i melisę, no to teraz po prostu szybciutko to w najprostszy sposób wypłuczę i odsączę. Poczekam, aż przeschną te listki z tej wody. Sobie tylko wyłożę papierem moje
deski, tace. Będzie niewiele. Najwięcej mam w tym momencie mojej mięty jabłkowej. Przyniosłam sobie wodę, czystą wodę z kranu. I sprawdzę przy okazji, tutaj mam słońce za mną, czy tutaj nie mam szycy. I muszę Wam powiedzieć, że jabłkowa mięta jest czyściutka. O, tu jeszcze jest pięta pieprzowa troszeczkę. Nie, mięta jabłkowa, ale jakoś urwałam z korzonkiem, w związku z tym odetnę. No i szybciutko po prostu tylko wypłuczę. Gdyby coś tu miałoby się znaleźć, to powinno wylecieć, aczkolwiek jest naprawdę czyściutka. Odsączmy. Pamiętajcie, że nie ma co się martwić z zgniataniem listków. Podczas zgniatania listków też wydobędą się super aromaty. Na chwilkę to zostawię, niech to sobie tak obleci. Może obledę wejść tutaj. Stokrotek z kolei płukać nie będę. Wyłożę je tylko na papier. Jak będą tu jakieś owady, to one podczas obsuszania tych kwiatków sobie odlecą, wyjdą. Można potem ewentualnie przedmuchać i wyjść. Jeszcze obrywam tylko ogonki. I teraz spokojnie, tutaj za chwileczkę będzie cień przy moim stole, zanim przejdzie słońce po prostu na daszek. I ja te stokrotki tak porozkładane na tacy zostawię na chwilkę, niech sobie owady, które ewentualnie tu są, wyjdą. I później dam do suszarki. Ok. I ostatnia mięta, melisa. Nie jest jej dużo, ale też sobie to przy okazji ususzę. Teraz sąsiedzi też się obudzili. Koniec. I melisa może trafić tutaj. Także teraz, kochani moi, obsuszę sobie te moje zioła. Następnie dam do suszarki elektrycznie, ponieważ jest jeszcze za zimno i to by było, za długo by mi to schło. Wrócimy do tego tematu, jak zioła mi wysną. A teraz pójdziemy posadzić moją fasolę Erykę z rozsad. W jednym z ostatnich odcinków pokazywałam Wam moją rozsadę fasolki typu Eryka i ona już musi trafić do grządki. Robi się cieplej, noce są też cieplejsze, w związku z tym mam tutaj taki kawałek ziemi z grządka taką zrobioną w zeszłym roku. Wzruszę tylko ziemię. Ja ją tutaj podlewałam kilka dni temu, żeby nie była taka mocno przesuszona, ale chcę rozluźnić jednakowoż tą ziemię, zanim tą fasolkę wysadzę. Tu mam po 3 fasolki, także one potrzebują trochę więcej miejsca. Wyjmijmy. Jak wyjmę, to sobie je ułożę. Zobaczę, w jakich rozstępach je posadzić. I następny rządek będzie gdzieś tutaj. Tu mam fasolki pojedyncze, także mogę je umieścić po 2. I w ten sposób, jak mam rozsady, to mogę sobie rozparcelować, gdzie ja moje sadzonki chcę, w jakich odległościach, tak żeby one się tutaj nie pozabijały o przestrzeń, ale jednocześnie mi rosły. I taka sadzonka właśnie trafi teraz do ziemi i podleję ją moim wywarem z pokrzyw. Wywarem. Ja zawsze mówię, wywar to nie jest wywar, po prostu to jest kiszonka z pokrzyw. Zabieram się do obsadzania. Po posadzeniu, mimo tego, że ziemia jest wilgotna, no to i tak podleję te moje fasolki. Ziemia, jak tutaj woda wsiąknie, to mam tutaj suszoną trawę
po prostu obłożę troszeczkę suszoną trawą te moje sadzonki, tak po prostu pomiędzy rządkami, żeby im było cieplej, ponieważ do tej pory moje sadzonki fasolki były w szklarni, więc było im tam znacznie cieplej niż tutaj. Dzisiaj mamy cieplutko, także zostawię je na cały dzień odkryte, niech one się tutaj ładnie rozwijają, rosną, ale na wieczór przyjdę i przysłonię je agrowłókniną, taką cieniutką, wiosenną, letnią można powiedzieć, tak tylko żeby one przyzwyczaiły się do warunków zewnętrznych. Tu mam taką przestrzeń, więc po prostu ja sobie tą trawą tak obsypię troszeczkę. Ta trawa podczas rozkładu daje im ciepełko, a ja w tym nie muszę kupować żadnej słomy, siana, po prostu to siano ja już mam. Także w ten sposób, ale tu sobie przykryję, jak wsiąknie ta woda w ziemię. Także mamy fasolkę Erykę wysadzoną. Nie jestem pewna, czy to będzie widać, słuchajcie, ale moje ziemniaki tutaj, w tym miejscu, to one już mają kwiatuszki. Zaraz będą kwitły. Także są ogromne i będą kwitły, więc niedługo będą zbiory. Woda w moją fasolkę już wsiąkła, w związku z tym mogę sobie obsypać tą fasolkę tutaj z tą moją suszoną trawą. A resztę zagarniamy i wykorzystamy na kolejną grządkę, ponieważ robi się coraz cieplej, ziemia w grządkach podwyższonych obsycha znacznie szybciej, to teraz tą resztkę wysypię na grządkę z czosnkiem, a jak jeszcze wystarczy, to jeszcze z cebulką. Gdzie warstwa była grubsza, jest mokra, ale to nic, ja to rozparceluję. Jeszcze zostało, także jeszcze cebulaka. Po 24 godzinach fermentacji liści porzeczki wysuszyłam tą porzeczkę i także wysuszyłam moje wszystkie mięty i stokrotki. Przyniosłam sobie tutaj moją suszarkę, tak jak już widzicie albo widzieliście, zauważyliście. To zostało wyłączone jakiś czas temu, dzisiaj rano, i pięknie są te ziółka wysuszone, dlatego czas, żeby je po prostu zgarnąć. Zgarnę je do miski i wysuszę. I rozkruszę. I tu mam pierwszą tackę. Niedużo tego było, ale sobie podpisałam, że jest to melisa. I teraz tylko zgarnę do mojej miski, żeby rozkruszyć na troszeczkę drobniejsze. Takie też mogłyby być w takiej postaci gałązek, ale do słoika więcej się zmieści podczas sezonu, jak to rozdrobnimy. Także mam moją pierwszą tackę. Rozkruszamy. Jak są gałązki wysuszone, to one też nie szkodzą. One nadadzą też właśnie super aromat i nam właściwości tej melisy oddadzą. To mi nie przeszkadza i tak zaparzam je, później odsączam na sitku czy w mojej zaparzarce do kawy, herbaty. No i nowy słoik jest mi potrzebny, ponieważ gdzieś posiałam słoik na melisę. Przyniosłam sobie dzisiaj czajnik, już zagotowałam wodę i taki mały mój zaparzacz do kawki czy herbatki i zobaczymy, jak smakuje herbatka z porzeczki. Tak jak Wam pokazywałam, przed przygotowaniem do suszenia tej porzeczki tak dużo nie mam, w związku z tym wysuszyłam sobie wszystko w suszarce elektrycznej i żeby nie pomylić podczas suszenia, to będzie mi uciekało, zrobię tak. To tutaj po prostu dałam karteczki. Na narożnikach suszarki dałam karteczki, napisałam długopisem tutaj, żeby się to czasem podczas wydobywania wilgoci nie rozmyło.
No i wszystko jest w porządku. Także porzeczki tak dużo nie miałam. Sobie zaleję tą porzeczkę. Tu jest kilka dosłownie listków i jak sprawdzić, kiedy jest wysuszone porządnie nasze zioło? Jak będziemy ściskać w ręku, będzie taki szelest. Mam nadzieję, że słychać. Tu jest dosłownie na taką jedną małą herbatkę. Słychać? Słychać. I teraz zaleję przygotowaną wodą, nie taką od razu, troszeczkę ona kilka minut odstała. Może ze 2-3 minutki. Ojej, jaki piękny kolor od razu się robi. Także odstawmy to, niech tak 10-15 minut niech naciągnie. I tutaj mamy, słuchajcie, moją czarną porzeczkę. Jak widzicie, te listki jeszcze są bardzo malutkie. No ona rośnie znacznie dłużej niż ta moja różowa porzeczka. Ale liście z czarnej porzeczki to jest super źródło witaminy C, flawonoidów i kwasu gamma-linolenowego. Te liście działają silnie oczyszczająco, moczopędnie, przeciwzapalnie i antyseptycznie. Herbatka z liści porzeczki wspomaga leczenie infekcji, m.in. kaszlu i bólu gardła. Łagodzi także bóle menstruacyjne, wspiera pracę nerek, wątroby, układu krążenia, a także działa oczyszczająco na krew. Kochani, wszystkie moje zioła trafią teraz do słoików i podczas sezonu będę wytwarzała nowe herbatki. Tutaj mam miętę, czy nie? Oj, lepiej sprawdźmy. A nie, to jest malina. Też zaparzę i zobaczę, jak smakuje malina. Także dobrze jest podpisywać, jak mamy więcej rodzajów ziół, żeby wiedzieć, co to jest. Też się pięknie kruszy w rękach. Malina, zauważyłam, jak się kruszy, to ona się zbija w takie kawałki razem ze sobą. Tak jakby była powiązana jakąś wełną. O, w ten sposób. Nie wiem, czy widać takie kępy. I takie liście młode, które zbierzemy na herbatkę, działają przeciwzapalnie, napotnie oraz przeciwgorączkowo. Liście z malin zawierają witaminę C, garbniki i minerały, m.in. magnez, potas, żelazo. I taka herbatka z malin, z takich liści malin, łagodzi bóle miesiączkowe. Tradycyjnie była stosowana do wspomagania macicy w przygotowaniach do porodu. Podaje się taką herbatkę w 3. trymestrze ciąży. Garbniki, które zawarte są w liściach, działają ściągająco. Pomagają przy biegunkach, nieżytach żołądka i jelit. Natomiast polifenole, które są tutaj zawarte w tych liściach, walczą z wodnymi rodnikami, czyli opóźniają procesy starzenia. Moja herbatka z porzeczki się zaparzyła. Ma taki lekko zielonkawy kolor. Także porzeczka odsączymy sobie i spróbujemy. Zapach ma taki bardziej siano. Taka typowo ziołowa. Lekki posmak porzeczki może jest, ale nie taki wyczuwalny. Delikatna ziołowa herbatka. Nie jest jakaś taka ostra w smaku. Jest dosyć łagodna. Myślę, że jak będę będę też fermentować te liście, to będzie ona wydobywała znacznie lepszy posmak. Tylko że ja dzisiaj, kilka dni wcześniej, zbierałam tą porzeczkę z mojej porzeczki różowej. A myślę, że porzeczka czarna będzie miała intensywniejszy smak i na pewno będę zbierała listki. Ale jak widzieliście, tych listków jeszcze tak dużo nie ma, więc poczekam, aż się rozkwitą. Najlepiej na przełomie maja, czerwca zbierać właśnie liście do takich herbatek. Jeszcze raz spróbujemy. Pitliwa. Pitliwa. Warto dla zdrowotności popijać. I teraz zobaczymy malinę, która się fermentowała. Część miałam przygotowaną wcześniej i to były 24 godziny, a drugą część, którą wkładałam razem z Wami do słoika, to były też 24 godziny, więc część jest takie 24 godziny, a część jest 48 godzin. To już sobie nie będę tego odsączała, ale postaram się zebrać trochę tych listków. Jak widzicie, tutaj większość
maliny opadła na dno i też ma piękny taki żółtawo-zielonkawy kolor. Pachnie też ziołowo, nie jakoś tak malinowo. Ma taki słodszy smak niż porzeczka. Jest smaczna. Tak jakby miało taką nutkę miodu nawet. Kto tam do mnie teraz pisze? Taką nutę takiej właśnie słodkości. Smaczna jest i na pewno będę piła. A gdyby tych herbatek jeszcze nie było aż tak dużo, bo dopiero jest wczesna wiosna i jest zimno i wszystko rośnie bardzo powoli, to po prostu można wszystko zmieszać i mieć taki napój do picia. Tu widzicie moje słoiki przygotowane. Pierwsze zbiory mięty, pierwsze zbiory maliny. Malinki już tak troszeczkę więcej jest, no i takie mizerne inne. A jak będzie wszystko kwitło, to jeszcze będziemy zbierać kwiatki, będziemy suszyć więcej liści, różnych ziół i właśnie porzeczki, maliny i będzie dobrze. Po co kupować w sklepie, jak można zebrać z ogródka i sobie stopniowo przygotowywać. To jak dzisiaj zbierałam te moje zioła, no to czas zrobić herbatkę. Przyniosłam sobie moją maszynkę taką turystyczną i sobie gotuję właśnie wodę. I tutaj mam jeszcze garść, słuchajcie, oregano troszeczkę, kilka listków oregano, kilka listków szałwi, wspomaga oczyścić organizm i moją melisę, a także i miętę. I to będzie super herbatka na śniadanie. I mamy napar z naszych ziół z ogrodu. Przykryję, żeby się zaparzyło i odstawimy, a w tym czasie przygotujemy śniadanie. Usmażyłam sobie już jedno jajeczko, ale usmażę też i drugie. Sól, pieprz i zioła z mojego ogródka, aczkolwiek w starym opakowaniu po innych ziołach, ale to są zioła z zeszłego roku, smielone. I już dzisiaj upiekłam chlebek na zakwasie. Zobaczymy, jak wyszedł. Chleb jest z kminkiem i czarnuszką. Ślicznie urósł. Jeszcze jest taki ciepławy, ale czas na śniadanie. Teraz tu mogę sobie polać troszkę oliwą. Można też tą kromkę przypiec, ale akurat mam ochotę na taką ciepławą, mięciutką. I co ja mam tu z mojego ogródka? Mam, kochani, rzodkiewkę i szczypiorek. Sałaty jeszcze nie mam, w związku z tym pójdzie na moją kanapkę kilka liści rzodkiewki. Jeszcze jest niezaatakowana, można zjeść. Wykorzystując wszystko, co mamy w ogrodzie, można się też nieźle posilić. Gdybym miała więcej miejsca, to na pewno bym, słuchajcie, skorzystała również z tego, że można hodować kury i mieć swoje jajeczka. No ale nie wszystko naraz. Taki piękny kolorek mojej herbaty ziołowej do mojego śniadania. Także życzę Wam cudownego, fantastycznego dnia, miłej niedzieli, miłego kolejnego tygodnia. No i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Skórka jest tak pysznie chrupiąca. Kminek tak pobudza tutaj, może wzmacnia smak tego chleba. Powiem Wam, że coś wspaniałego. I te liście rzodkiewki naprawdę polecam, bo są wspaniałe. A jeżeli nie macie sałaty, tak jak ja,
to można wykorzystać naprawdę jako zielenina do kanapki. A herbatka z ziół, widzieliście, wcale tak dużo tych ziół nie mam. To po troszeczkę w każdej skrzynce i można mieć wspaniały napój. Jeszcze gorący. A pachnie wyśmienicie. A i smakuje jeszcze lepiej. O, pychota. Pychota. A jeżeli jesteś tutaj nowa, to zapraszam do subskrypcji kanału. Wszystkim moim subskrybentom serdecznie dziękuję, że zaglądacie, oglądacie, komentujecie. Wszystkie nowe osoby również zachęcam do komentowania, dawania lajka, hype, czyli tych punktów dla youtuberów, zostawienia serduszka, ptaszka, motylka, kwiatuszka, cokolwiek. Będzie mnie to bardzo cieszyło. Miłego dnia. Pa, pa.